Kumararag tayo. O Diyos, idinakitam ti tao, anay sagmak ken patay, kinayat mo nga insalakan babaen ti yaay ti anak mo. Ipaay mo kadi, ada kami amamati asep papasnek, iti itatao ni Kristo, mairanod kamet kadagiti bunga ti panubot na. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi, isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti maibasa na adaw iti muna a libro ni Samuel. Kalpasan ti panangpusot ni Ana ken ni Samuel impan na ijay Silo. Nang itugot iti baka at allot ti tawenna, may saasalop nga arena ken arak anay karga iti supot alalat. Impan na ni Samuel iti balay ti apo ijay Silo, oray no ubing paylaeng. Pinartida ti baka ket kalpasan na indatagda iti ubing kini Eli. Kinuna ni Ana kini Eli, dispensarem apo, malagip nakpay kadi. Siyak day di babae na nakitam as itatakder nga agkarkararag iti apo. Inkararag ko ken kuana nga ikanak iti ubing, pinatgan na ti dawat ko, daytoy ti ubing. Iti kasta idaton ko ken kuana daytoy nga ubing, kukuan ti apo ti unos ti panagbiag na ti sao ti apo. Pinunno ti apo to'y pusok iti rag-o. Pinunno ti apo to'y pusok iti rag-o. Ita, mabalin kumeten ti agtangsit. Katawaak dagiti kabusor ko. Wen, maragsakanak ta tinulunganak ti Diyos. Matukol ti pana dagiti maingel a soldado. Ngem, pumigsa dagiti nakapoy. Dagiti aglaplapusanan idi iti taraon. Manggeddan tapno adda kanenda ngem saanen a mabisin dagiti mabisin idi. Piton ti anak, ti babae nga awanan idi ti anak. Ngem awanen ti nabati nga anak ti adu ti anak na. Ti apo ti mangted iti biag ken patay. Ipan na ti tao ti lubong dagiti natay. Papanglawen na ti sumagbamanu a tao. Ket pabaknangin na ti dadduma. Ibaba na ti sumagmamanu a tao. Ket ti dadduma itanok na. Bangunen na ti nakurapay manipod iti tapok. Ket tinapanglaw, bangunen na iti nakaay-ay-ay akasasaad na. Ikan na ida iti lugar iti ayan dagiti prinsipe. Ket isaad na ida iti natanok a pagtugawan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas.
Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak gapu iti Dios amang isalakan kaniak. Tananalagipnak, siyak ananumu nga adipen na, ket manipod ita, hawagan dakto anagasat, dagiti amin at tao. Gapu kadagiti naindaklan a banag, nga inaramid kanyak, timan nakabalin a Dios. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa a kapututan, hagingga kadagiti sumarsaruno. Imparangarang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandat da. Inikkat na kadagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinunok na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti ama tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akaasyan ni Abraham, ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Hagtalo a bulan ang nakipagyan ni Maria ken ni Elizabeth, kalpasan na nagawit ijay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat nalabit masansan manggigan tayo, daytoy may isang popular nga quote. Be blessed and be a blessing. Be blessed and be a blessing. No, mamirisan tayo kakabsat, no, mamirisan tayo, dagitoy nga balikas. It is just us saying we are gifted to give. Be blessed and be a blessing. We are gifted to be a blessing. Ket iti daytoy nga kanito kakabsat, aramatan tayo man iti kabibiyag ni Apo Santa Maria, kas angkla ken pundasyon iti biyag ana paraburan, biyag ana inggasatan. What does it mean to be a blessing? What does it mean to be blessed? Daytoy man Apo iti intayo warwaran, binsa-binsaan, amirisan, ti kay papanan na. Pinagpala at pagiging pagpapala. Dua apuntos ang nagpintas nga pagpampanunutan tayo. Kakabsat, iti Ebanghelyo, iti Domingo, nanggagan tayo, dagiti balikas manipod ken ni Elizabeth. Sika, tinainggasatan kadagiti amin na babae. Idi nga sinuknalan ni Maria iti kasinsin na, apaman na nakita ni Elizabeth, ni Maria, kinunana, sika tinainggasatan kadagiti amin na babae. Ni Maria, nangagan tayo, iti Ebanghelyo, kinunana, awagan dakto anagasat, dagiti amin na tattao. Hanya kaditi kay papanan, daytoy a balikas, nagasat, nainggasatan. Bimaknang kadi ni Maria, immado kadi dagiti dinggon na, dimmakkel kadi ti pagtaenganda, nagbalin kadi nga popular ni Maria kadagiti tattao, prestigyoso, naikan kadi iti nagpaydumang nga gundaway nga mangidaulo. Kakabsat, anya kadi iti panirigan tayo ti kinagasat. Daksang gasat na, no daduma, kaadwan kada tayo, ti panirigan na iti nagasat, ket dagiti naparaburan kadagiti material a bambanag. Ay, naggasat kan, maring, adamanen iti kabarbaro nga lugan yo. Ay, naggasat kan, pari, nangabak ka iti witing. Nagganasen, naggasat kan, ala. Kakabsat, anya kadiaya, iti pudno nga kinagasat. Apo, what does it mean to be a blessing? Agtaod met lang,
manipod kadagiti balikas ni Apo Santa Maria kinunana, "Toy pusok idaydayaw na ti Apo ket agragsak toy kararwak gapo iti Dios ang mangisalakan kanyak. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior." So, plain and simple, dear friends, to be considered blessed means to proclaim the greatness of the Lord. To proclaim the greatness of the Lord. Iti panang ipaduyak-yak, iti kinamanagparabor ti Dios. Dayta, iti panirigan, ti pudno anagasat. When we go through experiences that make us realize, say, utter, or proclaim, nagsayaat ti Dios, managparabor ti Dios. It is when we suddenly made aware of God's wonderful deeds in our life. Dita nga makita tayo, mabigbig tayo, iti kinamanagparabor ti Dios. No maamiris tayo, nga amin, nga bendisyon, nga adda iti panagbiag tayo, ket nagtao di ti Dios. That is when we appreciate how blessed we are. No makita tayo, nga iti ima ti Dios, aggargaraw, iti panagbiag tayo. Yan tangay, adda dagiti tattao nga iti paniriganda amin nga gangganasen da ket nagtaod iti mismo nga bannog linget ken darada ti sakrifisyo da. Kuna nga rod daytay maysa nga kanta, "I did it my way. I am a self-made man." But that is not correct, kakabsat. Amo tayo launay. Iti panirigan, iti pamati, we cannot be too arrogant. Kakabsat, when people are in pain, no adadagiti problema da, adadagiti dadagsan da, nagado dagiti sakit tinakam da, no umayda kada tayo, actually iti kapintasan nga balikas nga maipaay tayo kadakwada, count your blessings. Count your blessings. No adadagiti kakabsat, umayda kada tayo, anyamoten daytoy nga asawa, anyamoten dayta nga kaarubak, anyamoten kastoy metlanganen ti kabibiyag. It is a good thing to do to allow these people to be aware that amidst their problems are the graces from God that they are experiencing. Kakabsat no daduma malipatan gamin ti tao, ti kinamanagparabor ti Dios. Kadagiti kanito matutuukan da, kadagiti nagado ken naduma-duma aparikot ken problema. No daduma, we take for granted iti parabor ti Dios no adda dagitoy nga dadagsen. Rather than the blessings from God, iti nangruna gamin nga kitkitaan tayo, wenno panpansinan tayo, ket dagiti problema. The opposite of blessing, which is punishment or curse. When bad things happen to us, sometimes we are tempted to say, ni, kaguranak samot ti Dios. Dus-dusaan nak kadi iti Dios. Iso nga nagpintas kakabsat nga mapalagipan tayo, daytay paset iti ebanghelyo, ano sa dino ni Apo Jesus pinaimbag na dagiti sangapulong agkukutel, the 10 lepers. Yeah. Amo tayo launay, may salaeng iti nakabigbig nga naimbagan nga nagsubli. Ket dagiti siyam, it does not mean nga may salaeng kakabsat iti nakabigbig nga napaimbag isuna. And the other 9, kinasapulan da pay laeng iti pamagbaga wenno iti affirmation iti Apo Padi
Tapno maigunam-gunam kadakwada nga napaimbagdan. The other 9 did not return. They were waiting for the priest to tell them that they are already healed or they were already healed. No daduma kakabsat, kasapulan tayo met, kadagitoy kakastoy at tao. Dagiti kapulpulapol nga mangigunam-gunam kada tayo, mangipakita kada tayo, ti kinaman nagparabor ti Dios kada tayo. We need people to make us aware that stars shine the brightest in darkness. People who will let us be able to see stars amidst the darkness of the reality, of any reality. Isungarod nga iti sabali nga lengguwahe kakabsat, iti balikas nga agyamanak, ket iti patarus na, muchas gracias. Muchas gracias. Di ka din? Agyamanak, muchas gracias. Meaning, we have to be aware or we say thank you when we are made aware of the graces from God Himself. Naparaburan tayo kakabsat, tunggal may sa kada tayo. Uray dagiti dadagsen tayo, uray iti baet dagitoy nga parikot tayo, natimtimbang, ti kinaman nagparabor ti Dios, ti panagbiag tayo. Ngarod, kitaan tayo met, iti paset, sa dino, kasapulan nga, agbalin tayo met, nga parabor, gasat, kadagiti kapulpulapol tayo. What does it mean to be a blessing? Kakabsat, we are not blessed enough if we don't become a blessing. Please take note. We are not blessed enough if the blessing from God remains from us. Uno, agtalinaad laang kada tayo. When pudno ti Dios managparabor ken managayat, ngem saan tayo nga pudno ang nainggasatan, no dagitoy nga parabor ken kaasi ti Dios, saan tayo met nga iparabor ken iparikna kadagiti tattao, kadagiti ingungutan tayo, kadagiti agkasapulan nakakabsat tayo. Ni David Khalil kakabsat nalabit ng ngagyon, when nabasa yon, dagiti balikas nga ingunam-gunam na. Be willing to share your blessings. The only riches that lasts are the ones that are given away. The only blessings that last are the blessings that are given away. Kakabsat, awan ti pudno nga kinaman nagparabor, wano kinaman iti kinagasat, no awan iti kinaman nagparabor. Iso nga dagiti tattao nga imot, dagiti managimbubukod, ay ket maamiris danto, at danto iti kanito nga maamiris da, wenno maamiris dagiti tattao a kapulpulapol da, nga daytoy nga sagot manipod ti Dios, ket nagbalinen asa bidong, yan tangay ta nagtalinaed laeng kadakwada, ket saan nga naaramat tapno makatulong met iti sabali. Ti kapintasan kakabsat nga angkla ti panirigan tayo kuma iti daytoy nga puntos ket ni Ari David wenno ni Ari Saulo kunak kuma King Saul iti daan na tulag. Diket din pinili ti Dios tapno agbalin nga ari ti Israel. Ngem he became arrogant. He became arrogant. He became so arrogant. No malagip yu kakabsat, idi nga kiniddaw ti Dios, anya kadi aya iti kayat mo, Saulo. Iti inbaga ni Saulo, kinasirib. Ngem iti baet ti kinasirib na, iti baet, iti bileg ken turay ken kinabaknang nga daken kuana, nagbalin nga arrogante. Ket saan pay laang nga nalpas ti termino na, nang pilin ti Dios iti kasukat na ni David. Kakabsat, when people who are endowed or blessed became arrogant or become arrogant and think that it is all because of them, mapukaw ti bileg ti grasya kadakwada.
No ipagarup da nga untouchable da, unbreakable, no awan iti kagibusanan iti adda nga sagot, bendisyon, ganas ang mapaspasaran da, addanto iti kagibusanan dayta nga sagsagrapen da. Kakabsat, mapalagipan tayo nga rod kumamot daytay opposite ni Ari Saulo iti daan natulag ni Joseph the Dreamer. Joseph the Dreamer. Amo tayo launay kakabsat gapo iti apal dagiti kakabsat ni Jose iti daan natulag ay ket inlako da. Inlako da ni Jose. Ngem amo tayo iti pakaistoryaan ni Jose. Nagbalin nga may isang administrador, gobernador iti Ehipto. Ket uray iti baet dayta nga sakit tinakam nga napasaran na dayta nga ulpit iti panakailako dagiti mismo nga kakabsat na saan na nga inaramat iti bilag ken turay na tapno agibales kadagiti kabagyan na kadagiti kabagis na. No diket di inaramat na dayta nga sagot manipod ti Dios tapno isalakan na iti pamilya na iti angul ang mapaspasaranda. Kakabsat, the Magnificat of Mary truly expresses what it means to be a blessing. It is to be an instrument of God's mercy and justice, of God's desire to fill the hungry and lift up the lowly by casting down the mighty from their thrones and teaching a lesson to the greedy. Iti daytoy nga may kapito arabii kakabsat, maigunam-gunam kada tayo, iti presensya dagiti kakabsat tayo, dagiti mamati ken Kristo, ngem sabali iti wagas iti panakabunyagda, wenno sabali iti balay a pagkararagan pakigimgimungan da. Nga dagitoy nga kakabsat tayo, they are not outcasts. Rather, they are our brothers and sisters. And with them, we journey hand in hand towards a better manner of becoming a church. Kadwa tayo ida, tapno maiparangarang iti sagot ti Dios, iti kinamanagparabor na kada tayo. Ket kasapulan met nga mabigbig tayo, nga naitukit met laeng iti puso kananakam da, ken iti wagas kinasimbaan da, iti sagot manipod iti Dios. Kakabsat, sapay nga rod kuma, ta mabigbig tay ida nga kapagayam tayo, kadwa tayo, iti panagmisyon. Ket saan tayo nga pagbalinen ida, nga kabusor wenno kalaban, no itugtuggod da tayo, no adaman dayta nga wagas da, ay ket let us be like Joseph the Dreamer. We supply the pain with love. We supply the indifference, or we reciprocate the indifference with blessing, with love, with self-surrender, and by making them aware and feel that they belong. And at the same time, amidst the differences of our faith, we believe that there is a God who is generous, and that is enough. Kakabsat, we are blessed. Therefore, we need to be a blessing. Saan laeng iti kabukbugodan tayo nga bagi, solar, pamilya, sisa, kagimungan, no di kadi pati dagiti daduma nga kakabsat tayo nga sabali, wenno adda iti sabali nga balay pagkararagan. Sapay nga rod kuma, takasta. Amen.
Kakabsat, tumakder tayo amin. Kaya't intayo ikam matalag ti Diyos, dagiti pakasapulan tayo. Na isang sangayan, iti panangipateg ti Diyos, kadagiti napanglaw, napakumbaba ken awanan gaway. Babayan iti panangibabaet, ni Apo Santa Maria, pinagasat ti Diyos. Agdawat tayo iti ama tayo, iti asina, kadagiti kasapulan tayo. Ket kuna tayo tunggal panggep, Apo, ipakitam ti bileg mo kada kami. Agpaay kadagiti amin a dioceses iti sangalubongan. Tarabayam kad Apo, iti trabaho da amang taripato kadagiti napanglaw. Ken nakapoy iparang da kuma iti asi ken ayat mo. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipakitam ti bileg mo kada kami. Agpaay kadagiti agtratrabaho iti gobyerno nang rona iti Department of Social Welfare Development. Tapnod adupay ti mailatang apondo nga agpaay kadagiti biktima ti didegra kas iti sakit. Nang nangruna ti COVID-19, bagyo ken layos. Dawatin mi ken ka Apo. Agpaay kadagiti overseas Filipino workers a biktima ti pannakaabuso. Ikam kad ida Apo, tina isang sangayan akired, ang mga sango ken mangibtor, ti kinadaksang gasat da. Dawaten mi ken ka Apo. Agpaay kadagiti amin na pamilya, tapno babaen ti kinamanagayat, kaasi, kin kinamanagtulong da. Mapugipog kuma ti kinapanglaw iti kagimungan, ang mga rugi iti uneg dagiti sisa. Agtignay kuma dagiti agtutubo a makibiyang ken makipaset iti ganwat parokya. Dawaten mi ken ka Apo. Agpaay kada tayo amin Apo marokya tapnod adda kuma pay ti panangipateg tayo kadagiti daksang gasat a parokyaan tayo. Babaen ti panaripato ken tulong pinansyal ken material nga ited tayo kadakwada. Kas panangiparang tayo iti lubong nga anak na tayo ti ama nang nga asi. Dawatin mi ken ka Apo. Apo, binigbig ni Apo Santa Maria, dagiti naindaklan a banag nga imparparabor mo ken kuana. Gapumet dagiti agkakaimbag nga inaramid mo kada kami, ket ipadayakyak mi kumamet ida, iti panagbiag mi, babaen iti kinamanangaasi mi, iti pada a tao. Gapumet laeng ken Hesus Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Amen.
Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaayo ti Dios Ama, aman nakabalin amin. Apo, iti panagtalek mi, iti kaasim. Inyag mi asiraragsak, dagiti daton mi iti altar mo. Iti kasta, babaen ti grasyam, madolosan kami. Babaen metlaeng dagitoy misteryo, dagitoy misteryo apakiranudan mi. Gapo ken Kristo, nga anak mo, ken Apo mi. Ti Apo, adakuma kada kayo. Itag-ayo, dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin amin kadagnanayo na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na profeta, sinikog ni Virhen Maria iti mang nibinibi nga ayat, ni Juan Bautista, kinwaragawag na nga si dagtiya aynan, sana impatuldo iti nga addan. Ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay ada kami, agragragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti panakaypas nga ina. Tapno masangpetan na kami ngagkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaytantanukan na ti ramrambakan mi. Hanansata makidangdanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel, ken kadagiti amin na bunggoy ken pannakabalin ti langit. Ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Tilampu a Dios, dagiti amin aparswa. Ti langit ken daga, napno di papaidaydayawam. Hosanna ti kangatwan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosanna ti kangatwan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan ming harod nga ipaay mo, ti Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara, ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti baki na tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaen niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isu amayawat to nga agpaay kada kayo. Kastamet akalpasan dayday panang rabiida nang ala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaen niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro kay nagnanayo na tula, iso may buyat to nga agpaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparang-arang mi,
ti papatay mo. O Apo, hagingga iti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, iti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayong paay mo, amay kari kami nga dad ito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaton mi Apo, tada kami makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam ayat na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, nagiti amin na papadi, diakono, na konsagrara na tattao, ken amin yagserserbi ti simbaan mo. Laglagipem pay Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog asina namay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatan mi Apo, ta ipaay mo meta kaasim kada kami, haramidam kumaamay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranot kam to ken engasata na Virgen Maria ngena ti Dios, ni San Jose na singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Kakabsat, kumararag tayo, kas iti wagas panagkararag ni Apo Jesus, kunatay amin, hamami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, ito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Dawatan mi ken kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itnem ka na siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may lisi kami, ken ti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat na namnamaen mi, ken iti ay ni Jesucristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapyati ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niyak titad ko kada kayo, saan ka dagiti basbasol mitimingmingam, no di ket pamati ti iglesyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaimukad siya asikan kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag kenagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Adtoy ti Kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo, pabilgan na kam kuma, daytoy apanangawat mi iti sakramentum. Tapno mapno kami kadagiti naimbag nga aramid, iti panagserbi mi, ti umay amang isalakan. Ket maikari kami iti agnanayon na kinagasat. Dawatan mi daytoy, itinaga ni Jesus nga Apo mi. Amen. Kakabsat, maikantayo iti gundaway nga agbali na parabor. Hada iti second collection kakabsat agpaay iti Commission on Vocation, Animation, and Promotion. Agtugaw tayo, ket agkanta tayo. Kakabsat, nang itugot tayo kadi, iti bunga, iti apit, wenno nadumadumpo, nang itugot. Awan, bunga ti trabaho. Tayo, ti pamendisyon. Ti Apo, adakuma kada kayo. Hagtamed kayo, taawatan niyo, ti pamendisyon ti Apo. Pabaknangan na kay kuma ti Diyos, babaen ti pamendisyon na. Isu agapu iti kaasin na, kinayat na, ama isalakan ti tao, babaen iti panagpasngay, ni nainggasata na Virhen Maria. Mariknayo kuma iti amin na tiyempo kendiso, ti panalaknib ni Virhen Maria, tagapuken kwa na, maipaay kada kayo, ni Jesus agubwayan ti biyag. Imay kayo sisingpot, tapno rambakan niyo, daytoy ay Eucharistia. Sapay kuma, ta iyawid niyo dagiti parabor, tinasantuan aragsak, ken dagiti inaylangitan agunggo na. Ti pamendisyon, ti pannakabali na Dios, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba kuma ket agari iti maysa ken maysa kada kayo. Nalpasen tinasantuan na misa, in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabii kada tayo amin kakabsat.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotan en ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunotek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted nakakada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggal ranbakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong isu ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano.